So seo ceiste 8 agus tá sé roiite is cuidá chéile na trítá seo. Scríb sé slúg X agus Y. So má tá siad cuid a chéile den caithfidh go cóhreagraíonn na taobhanna agus na Ilaneacha. So seo é an Uileán trocha agus tá sé os cóir 5 cm. So tá sé os cóir an sláasa atá 5 cm. An sin an Uileán atá idir, an sláasa atá idir trocha agus 7 tá sé 10. So idir trocha agus 7 tá sé 10. So caithfidh nach bhfuil sé seo 7 because tá sé sin 9.5. So caithfidh go bhfuil X corpna 7 céin. Okay, agus caithfidh go bhfuil sé seo den corpna 10 cm.